Assalamu alaikum báiyain ókkol, keén asó? Alhamdulillah, aññí yó bicí bála así onorár dua borhote. Báiyain ókkol, aziya onorálla ekkán bicí kúcir hóbor asé añár torfóttu. Zeén niki aññí boóut báiyaindóre kintu hoóilam, añáttu 2020 mazé uggúa cenel accíl. É cenel íba kintu 2020 mazé YouTube cenele añáre rimúf gorí di félail. Yáni cenel íba parmanentli dhilit gorí di félail. Mogor Asimbir mazé saáidde hoddin age onorár dua borhote eriya YouTube thimottú ekkán meil aiccé, é meil yíanor cúndor goríyoré bála ekkán aññí zuab di. Ecáror age goríyoré óde añáre YouTube cenele meil dedde ki, Jamal, tuñí etódin foijjonto weit goijjó de yíanolla bóliyoré cúkuriya, tuáñr cenel tuáñre añára di félaiyí. Báiyain ókkol, yían onorá kolpona foijjonto gorí nofaribá, añáttu hoilla kúci lagedde yían. Kiyólla, yiánttu 5 bosór age, yáni 2020 mazé é cenel íba zodi aijkal añáttu táito bóliyoré, é cenel íbar mazé zodi aññí 5 bosór fán ham gorí faittám bóliyoré, añár koumolla, añár cómacolla hodún laf óito soóiya. Mogor 5 bosór fore dhilit ói gílgoi de cenel, Allar hókum, onorár dua borhote, Allar rahámot añár uore asé hísafe, añáre YouTube kumbániye cenel ammatta di félaiyé. Onorá yián esthádi gorí saái faribá. ChatGPT, Google, oinno oinno platformottu cenel zodi dhilit gorí féla de óile YouTube kumbániye kintu, YouTube thime cenel íba kintu ar férot node. Mogor alhamdulillah, onorár dua borhote añár cenel íbaré kintu ammatta férot diyé. Cenel ibá eriya Jamal Hussain Podcast JSP. Ibáya. Ibár mazé báiyain ókkol behomor mazé 2500 foijjonto bídiyo ókkol accíl. 700 foijjonto bídiyor mazé ítara iccú dóijje. Yáni 700 foijjonto bídiyo YouTube kumbánir uldha óiye de. 700 bídiyo, onorá kolpona foijjonto gorí nofaribá. 2500 bídiyor mazé. Éilla cenel íba kintu añáre ammatta kumbániye wafes diyé de yá. Tóile yiánor fisé bodda ekkán Allar rahámot, onorár dua kintu añár fisé asé. Noóile éilla cenel honóddin fírai node. É cenel íba añáttu dhilit noóito. Dhilit óiye de kiyólla hoilé, 2020, 2019 zobana ibár mazé ze sular mazé añára YouTube cenel kúllilam, é sular mazé YouTube cenelor kanun ókkol nosintám. YouTubeor ze eggúa kanun asé, íbaré koros goríyoré bídiyo túltam. Tóu tulte tulte bútore bútore cenelor mazé bodda bodda estráik ókkol aáigiyói de ín aññí hoói uddá nofarí. Tóu eddin dekídde 5 Dhisembor 2020 mazé ekkán mecéc añár imeilor mazé aiccé de ki, Jamal, tuáñr cenel 5 din fore rimúf ói zaibói. É hotá yían ze sular mazé meilor mazé aiccé, honózzone añáre fáñica gorér bóliyoré buijjílam. Mogor saáidde ze hotáre bul 5 din fore añár cenel rimúf ói giyói. Tóu yíantu aññí bicí ferecanir mazé accílam. Cenel íbar zoriye kiyá, é cenel íbar mazé kissú hom 2500 foijjonto añár bídiyo accíl étolla bóliyoré. Mogor alhamdulillah, summa alhamdulillah, onorár dua borhote, Allar rahámot zettó taár uore asé, añáre Allaye ódode cenel íba giyé de háliya añzinná diló de yá. Yíantu aññí ekkán ziníc cíki faillám de báiyain ókkol. Bídiyo ibár mazé asól hotá aññí onoráre mothibét goríbolla aiccí de kiyén hoilé, aññí ekser mamalar mazé kintu féil giyí de asé, ekser mamalar mazé dúha háiyi de asé. Becbák maincóre biccác goríyoré aññí féil giyí de yó bicí thaim ókkol asé. Mogor toóddo kintu aññí honóddin Allar uore honókkán guccá nógorí. Zeén néki ekser manúic cómacor mazé onorá dekíba de, honókkán kissú íbar uldha óile mottór íba Allar loiyóre guccá ói zagói. Dilor bútore bútore dhoilla bodhoilla báf ókkol ané. Mogor aññí honóddin éilla báf núaní. Aññí hámicá ekkán dilor mazé raikkí de ki, ziyán añár fáñti óiye yían Allaye añálla bóliyoré bála ham goijjé de, yíanor fisé bála ekkán torika táit fare, bála ekkán rasta kúlit fare. Mogor yíanor nofá, yíanor laf aññí faiyí de giyé de háliya. Mogor Allaye añáre giyé de háliya bodda rahámotor nozore saiyé. Añár muúntu cenel íba aáigiyói. Báiyain ókkol, aññí onoráre last rikúes gorím de kiyén hoilé, onorá zettó taáre sairó-mikkáttú muhábbot goró, ador goró, étolla bóliyoré cenel ibá aññí ammatta kúliyum, ibár mazé ude aññí podkás adde zani bídiyo, blog bídiyo ókkol tulíyum de. Ei cenel ibár mazé 500 foijjonto sabskraibar dahá zar. E 500 sabskraibar ín 2020 lótiyoré asé de sabskraibar ín. Yíantu 5 bosór age lótiyoré. Deskripconor mazé aññí cenel ibár link diyum, onorá meherbanir sáñte zodi onoráttu bála lagedde óile, e link yíanottú góliyoré cenel uáre sabskraib goríba. Aññí cenel ibár mazé ammatta nuwa ham cúru goríyum. Allaye zodi óiyate basai rakédde óile, onorá yían nobáfiba, sabskraib goillé onorá félot asó de yían. Onorá hámicá yían báfiba de, cenel ibáre sabskraib goillé eddin no eddin hámaha ekkán noóile ekkán sóbok añára cíki fariyum. Acá goijjum báiyain ókkol, añáttu zeilla kúci laiggé, onoráttu hóbor yían fúniyoré bicí kúci laiggé bóliyoré. Hás torfé aññí yíano hoói fari dé, e hóbor yían fúniyoré becbák YouTube cenel ola, Facebook page ola kúci óibo, kiyá akser eilla mamala bicí hom. Zagói dé cenel íbaré honó ottór mazé fírai nodé. Mogor Allar rahámot, onorár dua borhoté añár uore ekkán rahámotor sáiya foijjé, yíanor zoriya cenel ammát aññí fíri faiyí dé. Assalamu alaikum.